Bây giờ là năm chào cái mẹ bà không nè, chào cái mẹ chế. Ăn nắm inh pay. Em tông cái lục con này. Su ca lông ta lăm la tôi. Lok đi poi teo gần. Lok sân quan tắc từng tề a ngân nhớ ta. Chang a làn quan. Cai sa pên lông từng pê quan. Cai cư pên hảo quang nam phe ký. Phe ký cần đần gốc lu quang. Phe quang cần cần nam phe ký. Phe lông pay pay đeo lê. Lông phe cư nam bang. Phe lông cư hảo quang nam ôn. Ôn ching pên ôn khai cư may. Pay pên pay a thư lai. Pay đeo chặp tinh ba. Bầu ca cha đang cư. Ắt tù chặp na piak. Ta kin cảu van dai cảu lông na. Cưng kin pia van dai pia lông năm. Dai cảu lông năm pên nhung va. Dai pia lông nả pên dương đốc. Pên dương tang pên đốc phu cha. Pên dương tang pên va phu phép. Dảo kinh tắt tu phép tôi thư. Vi lung lọt tu chơ cưng trùng. Bà ơi, sao dính ở bà đéo vậy? Thao tưng bồ rót đang phi ta. Tưng ngai bồ mi lô tam tình. Ngai tình bồ mi lô tam pích. Sa vàng bồ mi pích chang đình. Au pay 23 bát năm cắt pay. Chứ để mà sao năm đỉu bát này chứ ngắm mốc bố. Xe mi tam pích pên nao. Tam tên pên chang kiều chang kinh. Dường cha vai bên thùng. Pên sao khai đôi nam. Ban sao quang đôi mốc. Bác cả khay nhá khinh khao tang. Bác quan khay nhá theng cha con sao vi. Bác cả lông sao vi cưng nam. Bác quan lông sao tang cưng mòn. Sao lông đơn cha tang theng ốc mỉ pang. Sao lông đơn nả cha chung theng cảu lục đan lục cha mi cu. Cu nai lục cha sắm đay ma. Pang nai hô lục cha sa đay tấn. Mê ốc hô sắm cha tai sam linh. 59 linh pi. Mà cắp kin thâu ốc lầm cha. Mà cắp kin thâu ốc lục cha thun thi hưng pi thun linh hưng khúc. Mà cắp kin thâu ốc lục cha thun thi hưng pi thun linh hưng khúc. Lục bao hô lục cha tai sam đang 21 linh pi. Lục bao hô lục cha tai sam đang 21 linh pi. Song mê lục sắm đay ma sa đay tấn. Song mê lục sắm đay ma sa đay tấn. Khảu năm du chao lá bô peng. Khảu năm du chao lá bô peng. Ngân Sen dú chả lươn bô thít. Ngăn sen dú chả lươn bô thít. Pák sek kin đảy mư văn đảy. Pák sek kin đảy mư văn đảy. Pák thư kin đảy văn thúc thính. Pák thư kin đảy văn thúc thính. Pét cột văn số 6. Pét cột văn số 6. Văn thúc thính đa pang. Văn thúc thính đa pang. Văn thúc khay đa cu. Văn thúc khay đa cu. Đa cu mà tu đăm chảu an. Đa cu mà tu đăm chảu an. Đa pang mà chả thìn chảu phúc. Đa pang mà chả thìn chảu phúc. Cu nảy mà dai han chảu an. Cu nảy mà dai han chảu an. Sao năm đi sáng chế. Pang nảy mà dai sao chảu phúc. Pang nảy mà dai sao chảu phúc. Cầu lộc thêm cầu tài. Cầu lộc thêm cầu tài. Cu a nảy chai pek khổ lai lai. Cu nảy chai pek khổ lai lai. Giải quan mốc quan tài. Giải quan mốc quan tài. Mẹ óc khô sắm cha tài sắm ninh 59 lên pì. Mẹ óc khô sắm cha tài sắm ninh 59 lên pì. Giải bung lông tin tao. Giải bung lông tin tao. Giải quan nà đăm nà mày. Giải quan nà đăm nà mày. Giải thìn la tỉ mù. Giải thìn la tỉ mù. Giải pay mẹ thinh câu lan lạy păn cha na păn đăn. Giải pay mẹ thinh câu lan lạy păn cha na păn đăn. Giải pay mẹ óc đảy du đảy. Giải pay mẹ óc đảy du đảy. Giải pay mẹ mi sắm cha đảy du hao. Giải pay mẹ mi sắm cha đảy du hao. Giải a pay học trò tam mom sek pet tom tư. Giải pay học trò tam mom sek pet tom tư. Lục bao a hồ lục cha tài tam đang 21 tin pì. Lục bao hồ lục cha tài tam đang 21 tin pì. Giải pek khổ lai lai. Giải pek khổ lai lai. Giải quan thương giải kinh sương ngộ quỷ. Giải quan thương giải kinh sương ngộ quỷ. Giải bung lông tin tao tam sinh đờ độc tam cúp đờ đòi. Giải bung lông tin tao tam sinh đờ độc tam cúp đờ đòi. Cu a nảy thong cu chon hét pang. Cu nảy thong cu chon hét pang. Thong pang tham pang chon hét cu. Thong pang tham pang chon hét cu. Mưng nưng mư ha dai han chảu an. Mưng nưng mư dai han chảu an. Mưng nưng mư thau pham thải pham ta. Mưng nưng mư thau pham thải pham ta. Thau pham tai tô ma. Thau pham tai tô ma. Thau pham ta tô tèo. Thau pham ta tô tèo. Pham may pơ cân đăm. Pham may pơ cân đăm. Pham cân lông cân nắp. Pham cân lông cân nắp. Cu nảy thông khen pang thông chản. Cu nảy thông khen pang thông chản. Thông pay khen ọc lảng thông pay chang ọc lơn. Thông pay khen ọc lảng thông pay chang ọc lơn. Thông pay thun tơng tốc cát tơng nạp dê. Thông pay thun tơng tốc cát tơng nạp dê. Tơng căm chạ tổ teng căm sung tổ băn. Tơng căm chạ tổ teng căm sung tổ băn. Tơng tốc nặm khăm rư lặt tổ thiu trưng. Tơng tốc nặm khăm rư lặt tổ thiu trưng. Thông thun a loi khắc tỏi kê mảy tang cô lô tang căng. Thông thun loi khắc tỏi kê mảy tang cô lô tang căng. Loi pha bắp pha bẹp loi đét khẩn đét đông. Loi pha bắp pha bẹp loi đét khẩn đét đông. Thông thun a tu ngu tu ngợc tu độc tỉnh pha. Tu ca tỉnh mày. Pì nọng sao bao pay ma. Lung a săn cha pay tèo. Tô tỉ pay nảy tỉ tấn. Thông thun a phi đứt tăng ngắm phi phăn tăng ngân phạp nhan tam tòn. Cu a nảy đảy pang, pang nảy pang đảy lê. Cu a nảy a tỉ a khảo chung, pang nảy pang khảo chung. Lai lục đảy kin đô lâm vi. Lục lan hổ lục cha, phú ki bô lâm công. Mà nảy mi mu bao khảo chung, mu đu khảo chung. Cu a nảy cu trấp a đi. Pang nảy pang trấp thô. Trấp cảu tàu thổ a lai lục đảy du đảy nha. Lục lan mỏi. khỏi cần đảy dú hao. Lục lan khỏi cần đảy dú hao. Cu đảy cu chấp đi. Cu đảy cu chấp đi. Cu đảy cu tẳng khăn. Cu đảy cu tẳng khăn. Pang đảy pang tẳng đi. Pang đảy pang tẳng đi. Tẳng đi lai lục lai lan mà tu lang lăm pay. Tẳng đi lai lục lai lan mà tu lang lăm pay. Khăn lục khăn lan hô lục cha mà cha lươn băn con. Khăn lục khăn lan hô lục cha mà lươn băn con. Mà cha lươn băn con. Mơi cơn thính pên pay. Khăn mẻ khăn lục đảy pên cáu. Đảy dú hao pác pi. Đảy dú li pác khốp. Pay saư đảy mà đảy. Pay quay đảy mà ngại. Nả cay bô đảy phấn sải phấn ta. Niu non bô đảy phấn da phấn dong. Kin khảu ti van pác ca, kin mác ti van cô. Kin khảu ti van pác ca, kin mác ti van cô. Ba ca tao au thôn khảu mà thin lông. Ba ca tao au thôn khảu mà thin lông. Tao au thôn khảu lông thin tay. Tao au thôn khảu lông thin tay. Au cái lươn mà bài để ra, bài. Tao au thôn gần tấn sư pet ki. Tao au thôn gần tấn sư pet ki. Tao au thôn sa sưng đơ hắc. Tao au thôn sa sưng đơ hắc. Tao au mác đang tàu. Tao au mác đang tàu. Tao au đau hàng ên. Tao au đau hàng ên. Tao au thôn qua đến qua đôi. Tao au thôn qua đến qua đôi. Tao pinh tang mác chao. Tao pinh tang mác chao. Chen kim ngân vin pao. Chen kim ngân vin pao. Tao au cúi tai vi. Tao au cúi tai vi. Tao au thôn xả ly mây mác. Tao au thôn xả ly mây mác. Mơi mổ mơi trắc mác mi đô. Mơi mổ mơi trắc mác mi đô. Mơi bon mơi trắc cô mi phùng. Mơi bon mơi trắc cô mi phùng. Tao pang phai nang thin. Tao pang phai nang thin. Tao pang pha nang tây. Tao pang pha nang tây. Tao cay cô phát tay. Tao cay cô phát tay. Tao cay kim cay ngăn phát chứng. Tao cay kim cay ngăn phát chứng. Tao au thôn cay căm băm áp. Tao au mu bao thao mu lông. Tao au mu bao thao mu lông. Tao mu bao đai pang. Tao mu bao đai pang. Tao mu lông đai lê. Tao mu lông đai lê. Tao au thôn cay căm băm pang. Tao au thôn cay căm băm pang. Tao au thôn cay kim cay ngăn băm cu. Tao au thôn cay kim cay ngăn băm cu. Tao lươn ngọa khao chung. Tao lươn ngọa khao chung. Tao lươn lông khao chô. Tao lươn lông khao chô. Tao au mả đeng mà chô pháp. Tao au mả đeng mà chô pháp. Tao au mả ác mà chô thầy. Tao au mả ác mà chô thầy. Tao au lươn ngọa giải sao. Tao au lươn ngọa giải sao. Tao lươn lông giải hạn. Tao lươn lông giải hạn. Tao au lươn nọc chò tham mom sếc pét tom tư. Tao au lươn nọc chò tham mom sếc pét tom tư. Tao au lươn tham mom sếc mử nư pét tom tư mử phủ. Tao au lươn tham mom sếc mử nư pét tom tư mử phủ. Tao au thôn cô dương cô va cô biốc. Tao au thôn cô dương cô va cô biốc. Tao au thôn man biốc mù sưng. Tao au thôn man biốc mù sưng. Lươn lông đinh mê mu. Lươn lông đinh mê mu. Tao au mả tai an. Tao au mả tai an. Tao au lươn tai ên. Tao au lươn tai ên. Nang a mù soi nang hâu mù dùng. Nang a mù soi nang hâu mù dùng. Tao au thôn mổ vinh kinh héc. Tao au thôn mổ vinh kinh héc. Song tai băm thâu bát sư thôn đa om mù sưng. Song tai băm thâu bát sư thôn đa om mù sưng. Tao au thư phai thay tẳng phăn. Tao au thư phai thay tẳng phăn. Tao au thư phai đăm tăng vi. Tao au thư phai đăm tăng vi. Tao au đay bảy bảy thấp trô. Tao au đay bảy bảy thấp trô. Tao au đay bảy ô thấp ti. Tao au đay bảy ô thấp ti. Mây pan ma thấp trô au li. Mây pan ma thấp trô au li. Mây ti ma thấp ti au măn. Mây ti ma thấp ti au măn. Khăn mẻ thấp pha con a khăn lục thấp kem ma. Khăn mẻ thấp pha con a khăn mẻ thấp kem ma. Thấp trô mẻ óc đay a săm cha đay du măn pác pi. Thấp trô mẻ óc săm cha đay du măn pác pi. Lục bao lục cha đay du li pác khúc. Lục bao lục cha đay du li pác khúc. Lăm xe bô lăm. lao táo, phả ngạo bố lao phén. Nẳng leng bố lao táo, phả ngạo bố lao phén. Nẳng leng bố lao nghinh. Nẳng leng bố lao nghinh. Táo au thun cô cúi chay leng. Táo au thun cô cúi chay leng. Táo au thun cô sửng seng chay măn. Táo au thun cô sửng seng chay măn. Thôi khảu khuăn năn say tẳng minh. Thôi khảu khuăn năn say tẳng minh. Đảy 5.000 sík chai. Đảy 5.000 sík chai. Thảo baư thư sík khăn. Thảo baư thư sík khăn. Thảo au háp au hàm. Thảo au háp au hàm. Thảo au pẹt thang vay. Thảo au pẹt thang vay. Thảo au cáy hang lô. Thảo au cáy hang lô. Bác ca thảo đảy vi lễ an. Bác ca thảo đảy vi lễ an. Bác quan thảo đảy tang lễ gia. Bác quan thảo đảy tang lễ gia. Lục ân soi thả mư tu khai pỏn công an. Lục ân soi thả mư tu khai pỏn công. Con nam soi gương mư nhá quan pỏn tỉ. Con nam soi gương mư nhá quan pỏn tỉ. Sếp ti ti keo van pỏn công. Sếp ti ti keo van pỏn công. Sếp ti ti pổ tin pỏn tu pỏn công. Sếp ti ti pổ tin pỏn tu pỏn công. Sếp ba ti ti a lăm cư na lư lăm keo pỏn công. Sếp ti ti na leo na lư pỏn công. Sếp ti ti phing sa na phing pỏn công. Sếp ti ti phing sa na phing pỏn công. Soi thả mư thong tam măn thô ki. Soi thả mư thong tam măn thô ki. Soi gương mư tam ti ti thô công. Soi gương mư tam ti ti thô công. Soi